السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар тарс чна давамарзава, агакьнава чун أهل السنة والجماعة وسط في باب أسماء الله وصفاته. أهل السنة والجماعة, Мугьаммадан уммет صلى الله عليه وسلم, салафрин фагьумдал физвай мусурманар, абур Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрин месэлайра юкьван рехъ кьунвайди. Я ахъ рехъ ва, я икъ рехъ ва. Яни я таътил ийизвай туш чна, я тамсил ийизвай туш. Яни я адан мана чаз чидач, Аллагьдал вегьизва, акӀ лугьузвай туш ва араб чӀалал я ам, ачух-ашкар я, чаз чизвайди мана вуч ятӀа, ва яки таъвил ийизвач. Яни Аллагь Таалади икӀ лугьузва, ну адан мана икӀ я, ва акӀ лугьузвай туш. Ва яки чна тамсил, ухшарни гъизвач. Аллагь Таалади вуч лагьанай? ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни садни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди я, سبحانه وتعالى. Яни чна Аллагь Таала са чунизни ухшар ийизвач, Аллагь Таалади вичи лагьайвал, ولم يكن له كفوا أحد. Аллагь Тааладиз тай-туьш авай туш са шейинални, са месэладални. Ва амма таътил, яни адан мана чаз чидач, ва яки адан мана икӀ я лугьузвайбур жагьмияр я, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар инкар авунвайбур. Ва гьабурун гьа хилера гьикӀ атанвайди я муътазилитар, Аллагь Тааладин тӀварар хиве кьуна, сифетар инкарнавайбур. Яни Аллагь Тааладиз السميع тӀвар ава лугьузва, السمع лугьуда, яни ван атун сифет авайди лугьуда. سبحان الله. Ва гьана гьакӀ атанвай хилерни я ашаритар, кьуд лагьай асирда дуьньядиз чкӀанвай. Абуру Аллагь Тааладин тӀварар хиве кьазвайди я ва ирид сифетни. Амайбур таъвил, тафвид ва гьана агъуз философия. Шейх Ислам Таймийяди лугьузва хьи, رحمه الله: أهل السنة والجماعة فهم وسط في باب صفات الله عز وجل بين أهل التعطيل الجهمية وبين أهل التمثيل المشبهة. أهل السنة والجماعة юкьван рехъ кьунвайбур я. Таътил ийизвай жагьмитрикай туш, я тамсил ийизвай мушаббигьрикай туш. Яни адан мана чидач, адан мана икӀ я, акӀ я дегишарзавай, яни жагьмийрин хесетар квайбурукай туш чун, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, ва яки икӀ авурла ухшар жезва эхир, икӀ авурла ухшар, яни мушаббигьа, ибур диндай акъатзавайбур я, и чун, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, я ибурукай, я ибурукай авунвач, юкьван рехъ кьунвайди. Чна лугьузвайди хьи, Аллагь Тааладин тӀварар чаз малум я араб чӀалал. Гъавурда кьазва, вичиз гьикӀ лайих ятӀа гьакӀа. Ухшатмишзавач, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таала чаз ачух-ашкар баян ганва хьи, адаз ухшар авай са шейни авайди туш. Ни ухшатмишватӀа, ам мушаббигьа я, кафирар я, Аллагьди вичи саламатрай. Гила агакьнава чун قواعد مشتركة بين أسماء الله وصفاته. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар, и кьведани авай къайдаяр ва абур. القاعدة الأولى, сад лагьай къайда: أسماء الله وصفاته توقيفية. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар Къуръан ва суннадал акъвазнавайди я. Анлай анихъ физвай туш. Яни Къуръанда ва яки сагьигь гьадисра атанватӀа Аллагь Тааладин тӀвар, чна тасдикьар ийизва, тахьайтӀа анихъзавайди я, ва садазни ихтияр авай туш Аллагь Тааладал тӀвар эцигиз вичин патай. Далил: Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Аллагь Тааладиз гуьзел тӀварар ава, гьа тӀвараралди Аллагь Тааладиз дуьа ая. Ва гьакӀни лагьанва хьи: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. Аллагь Таалади вуч ракъурнаватӀа, гьадан гуьгъуьна авач. Яни Къуръандин аятрай ва Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم мецелай гьадисриз. Аллагь Тааладилай гъейри маса инсанрин фикирар акьулдин гуьгъуьна фимир. Имам Бухариди ихьтин риваят гъанва. Абдуллагь бин Аббасавай хабар кьунва са инсанди: وكان الله غفورا رحيما. И аят вуч лагьай чӀал я лагьана. Яни Аллагь Таала Гъафур Рагьим я, гъил къачузвай регьимлуди. Абдуллагь бин Аббаса вуч лугьузва тамаш: سمى نفسه ذلك. Аллагь Таалади гьакӀ вичиз гьакӀ тӀвар эцигнава. Вич Гъафур Рагьим я. Куьтягь. Ва идалай кьулухъ алимрин гафар: Абул Музаффар ас-СамӀани ШафиӀи, Ибн Абдул-Барр ал-Малики, Ибн Къудама ал-Гьанбали, Абу Наср ас-Сижзи ал-Гьанафи, ибуру вирида лугьузва хьи, алимри са гаф яз лагьанвайди я, Аллагь Тааладан садазни са акьулдиз ихтияр авай туш тӀвар эцигиз, тек са вичи Къуръанда ва яки суннада хабар ганвай тӀварарилай гъейри. القاعدة الثانية, кьвед лагьай къайда: أسماء الله وصفاته تثبت بأخبار الآحاد. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар агьад хабарал чна тасдикьарзавайди ва кьабулзавайди я. Яни, са бязибуру лугьузва ман, Аллагь Тааладин тӀварар чна анжах мутаватир хабарал кьабулзавайди я, агьад хабарал ваъ, дуьзгуьн туш ам, ижмадиз, сагьабийрин фагьумдиз акси акъатнавай инсанар я абур. Я чиз, я чин тийиз, я ижтигьад авуна, я ижтигьад тавуна. Яни мутаватир лагьайла, яни, месела, 10-15 сагьабидилай 10-15-20 табииндал атанватӀа, яни через гьакӀа. 10-15 табииндилай, месела, 10-15, 20, 25, 30 ва я 50 таби табииндал. Яни жамаатдилай жамаатдал, жамаатдилай жамаатдал. ИкӀ атанваз хьайитӀа кьабулзавалда, тек атанваз хьайи кьабулзавач. Дуьзгуьн туш ам. Расулуллагьдин рехъ туш, сагьабийрин рехъ туш ам, عليه الصلاة والسلام. Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, Йемендиз мусурман посол яз, диндин муаллим, алим яз са итим ракъурзавай тир, Муаз ибн Жабал. Садани лагьанач хьи, яни сад бес туш, яни пуд шагьид кӀанда пайгъамбардиз, белки лагьанвач икӀа, белки икӀа авач, ахьтин шейэр авай туш. Аятдиз фикир це: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Эй иман гъанвайбур, фасикьди са хабар гваз атайла, кьил акъуд ая. Эгер фасикь тушиз хьайитӀа, яни кьабулзавайди. Ва далилар пара ава, гила ина яргъи жезва. Имам Шафиидин са гаф кӀел хъийида чна. Рисала ктабда лугьузва: لم أحفظ عن فقهاء المسلمين أنهم اختلفوا في تثبيت خبر الواحد. Вичин рикӀел алач, вичиз акур туш, вичиз чидай туш лугьузва мусурманар арада разногласие хьун, хилаф хьун, са касди хабар гваз атайла, яни кьабулзавай алимди таб галачир, алимди хабар гваз атайла, я сагьабиди, я табиинди, я таби табиинди. Яни са инсанди хабар гваз атайла, мугьаддис алимди кьабулзавайди. Гьатта имам Шафиидиз ва имам Шафии хьтин дуьньяда авай алимриз, гьадан шейхериз, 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 абуруз гьи са равидилай агакьарзавай инсан, са равидилай гъейри масадни авачиз хьайитӀа, а риваят кьабулзавайди. И арада лугьузва хилаф авач. Заз чидач лугьузва, разногласие хьайи туш, авай туш лугьузва. Яни имам Шафииди, رحمه الله, кьвед лагьай векда яшамиш хьанвай инсан я. 204 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди. А девирда вичиз чидай кьван алимри, вичиз ван атай кьван абуру вирида кьабулзавай тир лугьузва. القاعدة الثالثة, пуд лагьай къайда: العقل الصريح لا يعارض النقل الصحيح. Сагълам акьул сагьигь хабарриз акси акъатзавай туш. Яни Къуръан ва суннада атанвай гьар са шей, яни дуьзгуьн акьул авай инсанди кьиливай кьатӀуз жезвайди я. Яни акси акъатзавай туш акьул. Яни зун кьилиз гьахьзавай шей, акси са шей авай туш. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, жи дин ачух-ашкара я. Акьуллу инсан гъавурда акьазва гьар са шейинин. Яни фикир це аятдиз: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Кафирри къиямат юкъуз лугьузва: эгер чаз ван къвезвайтӀа ва акьулди кьатӀузвайтӀа, чун жегьеннемдин цӀаю жедачир. Яни гьада хиве кьазва хьи, яни жи Къуръан ва сунна, Мугьаммадан шариат, صلى الله عليه وسلم, яни акьулди кьатӀузвай шей я. Абулкъасим ат-Тайми Шафииди лагьайвал: لأن العقل ما يؤدي إلى قبول السنة، فأما ما يؤدي إلى إبطالها فهو جهل لا عقل. Яни сагълам акьулди сунна кьабулзавайди лугьузва. Амма кьабул тийизвайди ам акьул туш, жагьилвал я. القاعدة الرابعة, кьуд лагьай къайда: الاشتراك في الاسم والصفة لا يلزم منه التماثل في المسمى. ТӀварцӀе ва сифетда иштирак хьанва лугьуз, яни санал хьанва лугьуз, сад хьтин тӀварар хьанва лугьуз, лагьай чӀал туш абур сад садаз гьар са шейинал, сифетрал ухшар я. Яни, месела, инсандиз мелик, пачагь лугьун мумкин я, Керим, Алим, Гьаким, Гьалим, Рагьим, Латиф, Муъмин, Азиз, Жаббар, Мутакаббир. Ибур лугьун мумкин я, амма лагьай чӀал туш и тӀварар авай сифетар Аллагь Тааладин сифетар хьиз я. Вучиз лагьайтӀа гьа тӀварар Аллагь Тааладизни ава. Далил, Аллагь Таала вуч лагьанай: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни авач ва ам гьар са шей ван къвезвай, аквазвайди я, سبحانه وتعالى. Ва гьакӀни вуч лагьанай: ولم يكن له كفوا أحد. Аллагь Тааладиз тай туш, авай туш са шейинални. Яни инсандиз Рагьим лугьун мумкин, но адаз регьим тахьун мумкин я. Хьун мумкин, но адан регьим Аллагь Тааладин регьимдихъ галаз сад туш. Аллагь Тааладин регьимлувални инсандин регьимлувал сад я. Ва ни лугьузватӀа ам диндай акъатзавайди я. Инсан аквазвай, рахазвай, ван къвезвайди я. Аллагь Тааладин аквазвай, рахазвай, ван къвезвайди я. Но акун, рахун, ван атун инсандин, Аллагь Тааладин сад яни? Ваъ. На фикир гузвани, ашаритри и месэладал гъавурда акьазва, кьабулзава. Эхь, инсандизни аквазва, Аллагьдиз аквазва. Но инсандин акун, Аллагьдиз акун сад туш. Ни ухшар лугьузватӀа, диндай акъатзавайди я, ва чна гьакӀни гьарам я, бидъа я, гьикӀ аквазвайди Аллагьдиз, гьикӀ ван къвезвайди, ихьтин суални гуз гьарам я. Амма бязи сифетрал Аллагь Тааладин тӀварарал атайла, ваъ лугьуда, ухшар жезва эхир. Куьне бес ухшар жезвач, на вун гъавурда акьазвай. Гила вучиз гъавурда акьазвач? Яни философия. القاعدة الخامسة, вад лагьай къайда: ثبوت الكمال لله يستلزم نفي نقيضه. Чна эгер Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетра камилвал, нукьсан авачирвал, яни камилвал чна тестикьарна кьабулзаватӀа, адаз аксивални чна кьабулзавач, инкарзавайди. Яни Аллагь Тааладиз ван къвезва, ван къвен тийизвай са шейни авач. Алакьзава, алакь тийизвай са шейни авач. Ван къвезва, ван къвен тийизвай са шейни авач. Гьар са шей чизвайди. Яни чин тийизвай са шейни авач. И кӀвалах чна инкарзава. Им къайда я гьа, гьар са месэладал. Яни Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетра, яни нукьсан авай туш, минус авай туш, са кӀусни. Мусурманди гьа гьакӀа фикирзава, гьакӀа акъида я. Им къайда я гьа, стха, рикӀелай алудмир. Ругуд лагьай къайда: باب الإخبار أوسع من باب الأسماء والصفات. Аллагь Тааладикай чна хабар гузвай месэлаяр гегьенш я ва пара авайди я Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрилай. Яни, месела, чавай лугьуз жеда хьи, Аллагь мавжуд, яни Аллагь существует, амма авайди я. Яни чавай, месела, гьахьтин тӀвар эциг жедани Аллагь Тааладал, гьар эвердайла я мавжуд лугьудани, эй, о существующий лугьудани, ваъ. Амма чна гъавурда кьван тийиз хьайила, патав гвай инсандиз гъавурда кутуз хьайила, месела, Аллагь существующий, амма авайди, амма мавжуд я. Амма чна дуьа ийидайла, я мавжуд лугьузвани, ваъ, Аллагь Таалади вичин тӀварар, сифетар авайди, гьабуралди. يا الله برحمتك أستغيث. Я Аллагь, ви рагьметдалди за зун кӀеве авазва ва куьмек тӀалабзава. Яни куьне Аллагь Тааладин тӀварарал ва сифетрал дуьа ийизва. Хабар гудайла, са шей гъавурда кутадайла, Аллагь Тааладикай хъсан гафар лугьуз жеда. Месела, цавар, чилер арадал гъанвайди я. Яни арадал гъанвай тӀвар авани адаз? Ваъ, гьа хабар гузва, арадал гъизва, халкьзава, яни дуьзарзава, туькӀуьрзава. Яни мад текрарзава, яни Аллагь Тааладикай хъсан гафаралди хабар гуз жеда, амма вичиз дуьа ийидайла, тӀалабунар ийидайла вичин тӀварар ва сифетрал. Ва гьакӀни вичи лагьайвал: صنع الله الذي أتقن كل شيء. Има Аллагь Таалади ийизвай, дуьзарзавай, яни арадиз гъизвай гьар са шей я. Вичи гьар са шей тамамарнава, дуьм-дуьз авунва, дуьм-дуьз халкьнава. Яни фикир це, صنع الله, яни алакьун са шей, арадиз гъун, дуьзарун. Месела, цавар, чилер, инсан, им Аллагь Тааладин алакьун я. Иниз ихьтин алакьдай алакьунар авай, ихьтин тӀвар авани? Ваъ. Има чна хабар гудайла Аллагь Тааладикай хъсан гафарал рахаз жезва, има къайда я. Амма чна лагьанай, дуьа ийидайла Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрал анжах. والسلام عليكم ورحمة الله.